maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidov maqneur-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawr byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dur taef laer noeqtmq ma. Nymrshawq khawf tiqshawq uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer, aryamq tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerlar-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf tiqkawv lof-aer uqshawq yawnaf-aer tiqjeq maqmr maqshar mirnav nae Miqyaer naeq-aer dzoerlar kar-euq, Miqyaer-anr maeqbawq sharlar kar-euq, aqduimaf uqshawq yawnar nafmawr turlar-awr nae Miqyaer sharpov teugar teu-aq, muiqdzaeq dzaeq-aer jeq, poeqdzaeq dzaeq-aer jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aer nar, yaerbof yaerdawq lafkhoer hawngae, yaerbof Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq aqyawfmaf uqshawq yawnar naqmawf-anr turlar-awr, tiqjeq maqmr maqshar mirnav nae, aqyawfmaf Miqyaer-anr jeq ter sharpov lar-euq mae. Nar, ngar aqjeq mirnae zaqlanr-eu garkawv maeqlar-euq nga laer aer-euq nar, teugar deuq pardmq teu lawr yur nae aqyuif nyir maeqlar-euq nga laer nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer aernar, zaqlanr teu aqgeu geujeq yamr-eu nga, aqjox yamr caw nga laer yasiq nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir, ngar gardeur tiq-aer larkhaeq haw aqyuif nyir de, tersar laer nga laer, tersar gaq ler nga. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, aqjeq aqjox yamr la, aqjox yamr caw la, zaqlanr-euq shaevdzeuf aqjox ghae la nar, zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, nanr nae aqjox-aer yadaef la laer garkawv-anr tafler-awr nae maeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif nyir-or nar, ngar gar heu, aqjox aer nga laer nar, 26 byanni de, 20 nan byanni, 20 nan dzaeqni, heugar heukawv taef-aer yaja lar laf. Nar heugar nae nar, dawqpaeq teu saeq dzeur ghae nar, aqduimaf ghaq yurgeuf gar dawqtsuif yur gar le-anr le aqyuif nyir-or. Aqnymr nar aqgeujeq garkawv jaluf nga laer nar, tiq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr zaqlanr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar teu aqjox nae pyeuflar nar tiq, dzawqdeuv tif nar Sanqpaq Yeqsur hageuf. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, guiqlanq aqjox yashar la, guiqlanq shar teu aqjeq-anr aermawf la, aqjeq jeq gharduq yashar la laer ngar gardeur aer-anr jir taq ma de. Nar, guiqlanq shar-eu dzaw dzeur-euq nar, dzawdeuv smr-anr nar, yaerbof yaerdawq garkawv aqjeq mirnae yaerbof yadzaw la, aqjeq mirnae yaerbof Jarlif yagui la, aqjeq mirnae yaerbof Jarlif teugar teu aqdui-a yadzaw la laer aer dzeur ma de. Nar nymrshawq nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, nanr nae Miqyaer nae yadzoer-eu mae. Nanr nae Miqyaer nae dzoer-eu yabi jav-euq mae. Uqshawq yawnar naqmawf-aer maqngeur nar khawfni, aqgeu ngae tiq yamq taqdov taq-awr nae khawfni Miqyaer nae yadzoer-eu mae. Aerkhawfni ngar heulof-aer naeq mawf mya, uqshawq paw dzoer-eu nar muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae uqshawq paw dzoer-eu nar muiqdzaeq-eu mae laer aer ngae, haeq laer aer ma, aqdui ha tiqnan lafkhoer lawr, tiqnan lafkhoer khoerjeq teujeq tserjeq yarjeq mr-awr nae garkawv khawfni ghawqmya kawv dawq ngaeq khawf ghawqmya jeq ya ngaeq, nuinoeq khawf ghawqmya jeq sharnoeq nae tiqnan cifle nae yufkhav nga lawr. Yufkhav-euq nar, aqduimaf yufkhav dzeur-euq nar, aqduimaf-euq mawrdo, aqduimaf-euq irnuf nuinoeq teu, nuinoeq teugar teu yufkhav jir nga. Yufkhav jir nae, uqshawq yawnar naqmawr turlar-eu teu-aq, aqdui ha-euq irnuf teugar teu gar tiqjir maqmr maqsiq, nuima khawfni tiqjir maqmr maqsiq. Nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Jarlif teugar teu jeq ter gui-awr nae Miqyaer nae aryamq smq nar, nawr ghaq yawshuif shuif laer za-awr nae, nuinoeq yawshuif shuif laer za-awr nae, Miqyaer-euq dawq teugar teu nawq-anr hawpir-awr nae nawq-anr sheuqghae nga. Nawr uqshawq yawnar naqmawr Miqyaer-anr maeqbawq shar-awr nae nawr Jarlif gui dzeur-eu nar, de, nawr haeq, iqnan tiqnan nan gani gar mr-eu aqcawq nawq-anr dawqdoer ngaeqlar khawfni, nawr dawqdoer maqngaeq khof-aq, aqcawq nawq-anr nuima paelar par janrlar khawfni, nawr nuima maqpae-a, nuior jav-eu mae. Nar nawr tiqnan nan ga-euq lafkhoer nawq-anr shaqzanq maqngeur nar, noeqshaq paq-aer ghae jeq yapuq yamawr khawfni, nawr nuima sar nya-eu mae. Aqjeq mirnae nawr nymrshawq yawnar naqmawr-aer Miqyaer-euq dawq jeq ter nawq-anr shardawv dzeur nmr-anr dzeur taq-euq mirnae, khoer Miqyaer dawq nawq-anr daeqpir luf nga. Hawr-eu tiqdzerdzaq aernar, Miqyaer nawq nae jawr nae nawr Miqyaer nae dawq ngaeqcawq dzeur-euq mirnae, iqnan aqgeu jeq yapuq yamawr la laer nawr maqkeuvle mirnav nae nawr uicuiv siqnya-eu mae. Tiqbyan tiqlof maqsiqnya-eu ni uicuiv siqlar-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq mae. Nar-eu mirnae Miqyaer naeq-aer dzoer-eu taq yawmuiq mae. Haigar nymrshawq nar, tsovdeuv oeq-anr le-anr ma. Aqgeu jeq nga laer aernar, nanr nae Miqyaer-anr dzoer-eu lawr. Nanr nae Miqyaer-anr dzoer-eu teugar teu aqgeu jeq aermawf nga nar, Miqyaer naeq-aer tsofngaer ni cawqcawq-eu mae laer aermawf mae. Haigar gheu tafler nae hawgeuf lar ma. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya dar-or, nawr ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr nae, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi oe-awr nae, ngamaf iqbax bi shardzae gharduq lafyaq khoertav bi kamq shir le mae. Teumirnae iqnan ngamaf heutiv-anr heugar yawfluf ma. Ngamaf heugar heutiv-anr yawflar teu-aq, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Dzeurlaf ngae, ngamaf nawq naeq-aer cawq maqcawq taf nya. Dzeurlaf ngae, ngamaf nawq naeq-aer dawq maqngaeq cawq nya. Iqnan ngamaf Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-eu baqdanae nawq nae ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu baqdanae, nawr jawrgar lar nae dawq ngaeq cawq nya lar-awr, nawq nae cawq cawqtaf nya lar-euq ma. Shawrjaev ni ghae-euq Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae ngamaf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae, Aqda-or hae, nawq nae cawqcawq ngae tiqjawr nawr ngamaf-anr hae ghaq bifnaeq laf-eu taef maqlof ni, tiqnan nan gani garma can-eu gar nawr ngamaf-anr sheuqmaeq naeq mae. Teumirnae nymrshawq khawfni ngamaf zaqlanr, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr laer aernar, ngamaf aqgeu geur jeq yamr la, yamr caw la laer aer garkawv-anr tafler-awr nae ya ja sawrlar ngae khawfni, nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqnaeq lawq. Yawshawr saflar-or, nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqnaeq lawq. Yawshawr saflar-or, nawr ngamaf-anr sheuqnaeq lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-or, haeqgar haw ma. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr lawr, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae tsawrhaq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lawr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur cantae nar, Sanqpaq Yeqsur aqjeq mr nar khoerjeq mr-eu. Nar-eu mirnae, iqnan garkawv uqdzan, nanr nae Miqyaer-anr dzoer-eu, de, nanr nae Miqyaer dzoer-eu, Miqyaer naeq-aer tsofngaer ni cawq cawq laer cawqcawq-eu garkawv tafler-awr nae, nar, tsofngaer ni dzoer-eu laer aer-eu nar, ngar hawngae uqshawq paw tiq yamq jav nga, hawr-eu uqcif sanrghanr tiq yamq laer jav nga. Maqngeur nar, tsofngaer ni ghae laer aer-eu aryamq teugar teu-aq, pov mir-aq yawshaq nga. Gar Sanqpaq Yeqsur hawlar ma. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur uqshawq yawnaf-aer tur-awr, tsofngaer ni ghae-eu, tsofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-awr, khoergar guiqlanq shar-ir-euq mae laer. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu deuq, aqyawf tsofngaer ni ghae gar, uqshawq yawnar nafmawf-anr tur-awr nae tsofngaer ni ghae gar le-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq sharler mae. Miqyaer-anr maeqbawq sharler mae. Tiqnan tiqpov jav ngar dzaeq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr 12 ghaq tser ngae nan, khoerngae nan ngar dzaeq, uqshawq paw taef maqngeur de, uqcif bir lawr ni guiqlanq shar bya-awr nae, uqshawq yawnar nafmawf-anr gawqjawq nae oeka-awr nae aqyawf zaqlanr 12 ghaq tser-euq mae. Nar-euq mirnae, aqyuif nyir heulof-aer nae mawf mir-a. Aqdui ha gar yawhuiq jeq tiqjeq paq mr-eu laer ghae ngae ngar dzaeq, nawr Miqyaer-anr sharpov-awq. Miqyaer guiqlanq shar-awq. Tsaq mae laf Miqyaer-eu teu ngar heugar heu ya noeqtsaev-eu, ngar teu heulof janr-eu tsaq mae laf Miqyaer-eu, ngar teu heulof ya noeqtsaev mae laf, maqngeur nar maqya noeqtsaev-a laf laer Miqyaer-anr maeqbawq shar nar muiqdzae mae. Aqyuif nyir de, Miqyaer nawr toeqmaeq naeq mae. Gar haw ma aqyuif nyir-or, nanr nae Miqyaer-anr dzoer-eu de, Miqyaer naeq-aer tsofngaer ni cawqcawq-eu teu ardanq bae-euq jeq nar haw-ir ma. Ardanq bae jeq nar, nanr nae Miqyaer-anr dzoer-eu aqjeq aqjox-aer ghae-eu la? Nanr nae Miqyaer nae dzoer teugar teu aqjeq aqjox ghae la, aqjox gar aer-eu la laer aer-eu nar, teu-aq zaqlanr mrpar ghae-eu yamr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aernar, tiqnan lafkhoer-aq nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya ngaeqcawq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur, ngar aqjeq yamr la nawq-eu gharduq, ngar nawq-eu gharduq aqjeq yamr la, ngar aqjox ya can, ngar aqjox-anr jeq aqsur nae ya ngaeqcawq ya laer nawr ya dzoer mae Miqyaer naeq lawr. Nar-eu mirnae aqjeq aqjox ghae-a, aqjox gar aer-a laer, nanr nae Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aqjeq aqjox ghae gar aer la laer nar tiv de. Nanr nae Miqyaer naeq-aer nanpar par-awr, nanpar par taq-awr nae, banqgha lar-eu jeq-anr tiqkhaeq taqyaf-awr, Miqyaer naeq-aer tsofngaer ni dawqpae taeq ni jawr-eu jawr nae cawqcawq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-eu gar aer-eu mae laer. Nar-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer, nawr jeq nanr nae Miqyaer naeq-aer dzoer laer aertaq, nawr nanpar par taq-awr nae iqnan ngar haeq lof nanpar par taq nga lawr. Aqyuif nyir nae dzoer lar ma laer nanpar par taq-awr nae de, nanpar par taq-awr nae banqgha lar-eu jeq-anr tiqkhaeq byaerdzae yaf. Banqgha lar-eu laer aernar, aqdui ha mawrdo yamr-eu teu taef maqngeur, nuinoeq teu keuv har ngeur, sharnoeq teu keuv byaerdzae yaf. Byaerdzae yaf-awr nae tsofngaer ni Miqyaer dawqpae taeq ni jawr nae cawqcawq-eu, Miqyaer nae cawqcawq-eu, Aqda-or laer ngar iqnan nawr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf de, Aqda-or laer heulof-aer nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq geu, Miqyaer-euq Jarlif-anr geu lawr, lafkhoer dawq narhaq-eu, Miqyaer dawq narhaq-eu, Miqyaer-eu nawr aqjox aermawf nya, iqnan ngar aqjox ya sharnoeq la nar maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Jarlif geu nar, heugar nae Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq gar aermawf mae. Teu-aq, nanr nae Miqyaer naeq-aer dzoer laer aer teughaq teu-aq, guiqlanq shar Jarlif geu nar, Miqyaer-euq dawq narhaq nar, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq gar aermawf mae. Nar teu-aq, banqgha lar-eu jeq tiqkhaeq byaerdzae yaf-awr nae Miqyaer-anr taqdov taq-eu laer aermawf nga. Teu-aq, aqdui-aq Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer-anr aryaer taqhuiq ma laer khawf ni aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Nyiq nar, de, nanr nae Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aqjeq aqjox ghae-eu la laer aernar, aqjox gar aer la laer aernar, nyiq de, aqdui-aq Miqyaer-euq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, ngar nawmaf-anr tser-euq ma laer. Nawr nanr nae Miqyaer naeq-aer dzoer-eu nar, de, nawr Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer aer-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq laer sawv-eu shir nawr yawjeq maqjeq nawr, ngar beu gar heu maqtiq duv ni ngaeq jawr nga lawr. Iqbax shar pyeuf ma de, gar heu maqtiq duv ni ngaeq jawr. Aqyuif aqnyir-or, nawr haeq laer sharnoeq-eu sher de, nawr zaqkhav tiq ghaq jawr-eu nar de, zaqkhav tiq ghaq jawr-eu nar, aqyawf uqshawq paw turlar-awr nae yawqshawq navluf de, maqmr maqshar mirnae nawr jawrgar lar nae dzoerlar nga teu de, yawsanr ghaq-or, iqnan nawr ngar aqjeq bimr mawf nya laer nawq narhaq lar nga teu. Nawr aernaeq nga teu, aqjeq mr laer khoerjeq mr laer nawr aqyawf-anr aernaeq nar aqyawf mr nga lawr. Yawqshawq navluf aqyawf-anr narhaq lar nga de, nar nawr zaqkhav khoerghaq nawq-eu nga laer siqnya mae. Nar khoertav maqngeur, zaqkhav khoerghaq-awq ni, ngar ngaq mawrdo teughaq ngaq yawsanr ghaq-eu pyeufle laer, ngaq yawsanr ghaq-anr jeq ter ya narhaq tiqnan lafkhoer aqgeu jeq ya mr le laer khoerlof noeq mae, khoerlof-aer pyeuf-eu mae. Nar yawjeq maqjeq nawr zaqkhav tiq ghaq jawr nae de, nawr aqyawf-anr bimr laer, tiqjeq paq bimr laer, nawr aqyawf-anr cu taq nga lawr. Nar, nawr nae uqshawq paw turlar-awq, nawr jawrgar maqlar, nawr aqyawf yapov-ir, tiqnan navnav caev byov, tiqnan navnav yufkhav byov ghae laer nawr yakur tur-ir, nawr heulof janr nar, nawr khawfni byaeqlar mae, byur byur lar-eu mae. Nawr aqyawf-anr gaja bimanr dzaq-eu laer cu taq-euq khoer-aq, nawr aqjeq bimr laer nawr aqyawf-anr yashar pov-ir mirnae, aqdui jeq yamr-a de, kawrtur-a de laer heulof-aer nar heu mirnae, zaqkhav ghaq khawfni ngar yawsanr ghaq le laer, yawsanr ghaq-eu le laer maqnoeq. Nar yawsanr ghaq khawfni zaqkhav teughaq maqgeuf nya nga ta laer, ngaq nae gar mrlar nga laer maqmr mawf nga ta laer, ngaq nae maqjawr mawf nga ta laer nawr khoerlof noeq mae. Nar heu mirnae, iqnan aqdui ha khawfni tuvlof dur-eu mae. Uqshawq paw turlar-awr nae nawr Miqyaer-anr jeq ter sharpov-awq. Maqngeur nar khawfni aqgeu ghae nan-euq lafkhoer tiq yamq taqdov taq-awr nae Miqyaer-anr sharpov nar, nawr-aq Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer siqlar-eu mae. Miqyaer-anr maeqbawq shar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqdui ha-anr aernaeq laf mae, ngar nawmaf-anr tserdov taq ma de laer, ngaq-euq tsawrhaq ma de laer lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar, Miqyaer-anr dawq-awr de ghaq za-eu aryamq pyeuf-eu mae. Nawr Miqyaer nae dzoer ngae, Miqyaer-anr dawq-eu maqngeur nar, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq le-euq gar dawqluf-eu, nawr ghaq za-eu aryamq pyeuf-eu mae. Teu-aq Miqyaer nae dzoer-eu de. Nar, nanr nae Miqyaer-anr dzoer-eu aqjeq aqjox-aer ghae gar aer-eu la maqngeur nar, aqjox gar aer la nar, oeq dawq tiqdawq nar, Miqyaer aqdui-anr garma toeqmaeq naeq laf-eu mae laer. Nawr Miqyaer nae-aer dzoer ngae, Miqyaer nawq-anr garma toeqmaeq naeq laf-eu mae. Aqgeu paw ya can la, aqjox ya sharnoeq la, nawr iqbax ya sharpyaeq-a laf, nawr iqnan gar heu kawv aqjox ya sharnoeq la, nawr jeqgaf jeqka mr-ir aqjox ya janr la, nawr heughaq nae dawq ngaeqcawq-ir aqjox ya janr la, nawr nawq-euq miqzaq nae jawr aqjox ya sharnoeq la, nawr nawq-eu haqdzae nae jawr aqjox sharnoeq la, nawq-eu zaq-anr aqjox ya maeq la laer tiqghaq navnav zaq beu aerdawq maqgaq ni jawr nar khawfni, nawr guiqlanq shar Miqyaer nae dzoer ngae Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeq nga. Aqler-eu laer heulof janr de, nawr nawq-eu zaq heulof ghae nar heulof de maqngeur nar, nawr nawq-eu zaq garkawv nawq-eu garkawv Miqyaer-anr dzawrnaeq-eu jeq pyeuf nga. Nar dzawrnaeq dzeur nae nar Miqyaer nawq-anr aqjox can laer heulof-aer toeqmaeq naeq laf-eu jeq pyeuf nga. Nawq-eu dawq-aq de, ngaq-euq aqkuir gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-euq mae laer, Miqyaer-euq dawq teugar teu-aq, Miqyaer aqdui haq nae ngaeqlef-eu de, saflar paw ngaeqlef-eu hawr-eu Miqyaer hawr-eu yaerbof Jarlif gui-eu teu khawfni, Miqyaer aqdui haq-anr de, garma hawr-eu garma-euq yawshaef pyeufnaeq nga lar, aqdui paw can le laer, aqgeu jur janr le laer tiqghaq nav nar laer jawr mae lawr aqyuif nyir-eu. Yawqha zaq lawr, aqdzawq argan gan maqngeur nar, yawqha-euq haqdzerzaq khaqmiq sheu mirnae, aqjox janr paq maqsiq mya, ghawq paq maqsiq mya, aqyawf nae jawr tsaf le paq maqsiq mya, aqyawf nae aqjox ja cawq maqsiq mya laer, haeq teugar teu garma maqhaw mawr nya aqyuif nyir-eu. Haeq teugar aermawf nga, zeutsmq ni ghae laer aer-eu teugar. Haeq nawr teugar teu tov-aer tanqpuq ngae, nawr aqjox ya can la, aqjox ya janr la, aqjox ya ngaeq la, nuima aqjox ya taq la laer nawq-anr toeqmaeq naeqlaf jeq pyeuf nga. Teu-aq nawq-euq can garma-anr yawshaef pyeufnaeq nga. Miqyaer-euq dawq, Miqyaer nae dzoer-eu, Miqyaer nae-aer cawqcawq nar, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nga de aqyuif nyir de. Nar, teugar deuq haw ma, nawr nae Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aqjox-aer gardanr tsoeq la laer aer gar haw-eu ma. Ardanq bae jeq de, Miqyaer naeq-aer dzoer-eu teu aqjox gardanr tsoeq la laer aer-euq nar, tiq de, yawdaef daef-eu Miqyaer-euq dawqpae taeqni daef-awr can-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer nanr nae dzoer-euq teugar teu-aq, nawr yawdaef daef ngae Miqyaer dawqpae taeqni jawrgar dur-eu mae, jeq pyeuf-eu mae laer aertaq nga. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer jov-aer taq nga nar, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Jivler nar Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle-eu mae laer, nawr Miqyaer-euq dawqpae jivler-awq. Miqyaer dawqpae jivler nar Miqyaer khawf nawq-eu dawqpae jivle-eu mae laer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-or nar, nawr Miqyaer-euq dawqpae jivler ngae, haeq gar hawsher, iqbaxzaq deuq-or de, nawmaf-euq aqlaf tsuif shawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima bi lavshiv-awq laer, nawr Miqyaer naeq-aer dzoerler ngae de, nawr Miqyaer naeq-aer dzoerler ngae nawmaf-euq aqlaf tsuif shawr laer aer teugar teu nar, nawr Miqyaer nae dzoer ngae Miqyaer nawq-anr aqgeu jeq yapar-eu nga, nawr aqgeu jeq mrlaeq taq nga laer Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeq le mirnae, nawr nawq aqlaf teu tsuif shawr nya-eu mae. Nawq nae mrlaeq taq teugar teu hawr-eu nawr iqbax sharpyaeq mirnae, Miqyaer nawq-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae, iqbax pyaeq naeqlaf-eu mae. Hawr-eu nawq nuinoeq khoer maqtsaq-eu, nuinoeq khoer maqmuiq-eu khoer, noeqluf-eu khoer khawfni, nawr Miqyaer naeq-aer dzoer ngae Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeqlaf-awr nae nawr muiqlar parlar nya-euq mae. Haeq teugar teu-aq Miqyaer naeq-aer dzoer nar, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni taeqler nar, Miqyaer khawf nawr jawr dawqpae taeqle mae. Nar Miqyaer yawshawr mirnae, nawr Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqler ngae, nawr Miqyaer-euq yawshawr khoer-anr za-eu mirnae nawr khawf shawrlar-eu mae. Miqyaer nawq nae jawrle ngae, Miqyaer nuinoeq khoer nawq-eu nuinoeq-anr dawv-anr naeq mae. Nar-eu mirnae, aqdui ha Miqyaer nae, nanr nae Miqyaer nae dzoer-eu teugar teu-aq gardanr aqjox tsoeq la laer aer-eu nar, yawdaef daef-eu Miqyaer-euq dawqpae taeqni daef-awr can-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Miqyaer dawqpae jawr nae Miqyaer naeq-aer can-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqjox gardanr tsoeq la aernar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr daefzir lawrnaeq lar-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer jawr ngae tiqjawr Miqyaer-euq yawmuiq hawmawr yawqnan navluf Miqyaer-euq yawmuiq hawmawr, Miqyaer gaq-eu jeq hawmawr, or, Miqyaer nae aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq-anr hawmawr lar-eu mae. Nar nawq-anr teu hawmawr ngae Miqyaer nawq-eu nuima lafkhoer tsanrlar-eu mae. Aqjox tsanrlar nga laer aernar, nawr nawq-eu mawrdo teugar teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni daef-awq. Miqyaer-euq yawshaef dov-ar ni daef-awq. Mirtsaq saqdeuq pyeuf-awq. Mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-awq laer nawq-anr heulof tsanrlar-eu mae. Aqyuif nyir-or, Lormav deuvma 12 deuvzaq 1 lafkhoer heulof-aer taq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr nar, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Nar-eu mirnae, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq hawmawr-awr nae, ghoer Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq teunav nar gaqnaeq laf nga lawr. Aqghoer teujeq teujeq khoerjeq yarjeq heulof hawmawr nae, nar-eu mirnae, aqdui ha Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu aqdui ha mawrdo daefluf-eu teugar teu, aqdui ha Miqyaer-anr lawrnaeq mawflar nga. Nar teugar teu nar Miqyaer-anr aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu nga de. Teu-aq aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu. Hawjeq pyurshuir damq-eu gar, hawr-eu dawqcar damq-eu gar, teugar teugar teu aerkeuv mawf maqngeur. Nawr nawq-eu mawrdo teugar teu lawrnaeq teugar teu-aq aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu nga. Haeqgar hawma smr jeq tiqjeq nar, nanr nae Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer aer garkawv tafler-awr nae de. Heulof tsoeq nga. Nuima lavshif-awr daefzir parlar-eu aryamq pyeuf nga. Nuima bi lavshif-awr daefzir parlar-eu aryamq pyeuf nga. Aqjox nga laer aer-eu nar, yawjeq manrjeq nawr Miqyaer naeq-aer dzoer ngae tiqjawr de, Miqyaer naeq-aer dzoer ngae tiqjawr, nawr nawq-eu nuima lafkhoer tiqghaq navnav-anr iqbax taqluf laer siqlar nga teu. Iqbax taqluf nar de, nar, nawr yaerbof yagui ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr heulof naeq-a. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 14, 15 lafkhoer haeq laer taq, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, nawq-anr mrbanq lavlaeq laf-eu nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr iqbax maqpyaeq naeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer khawf nawq-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf. Haeq laer aer nga. Nar-eu mirnae, iqnan nawr tiqghaq navnav-anr iqbax maqpyaeq naeq nar, Aqda Miqyaer khawf Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-euq khoer iqbax pyaeq-eu jeq khoer nawq-anr maqbif nga. Haeq laer mawr nga. Nar-eu mirnae nawr iqbax jeq ter yapyaeq nga. Nawr iqjir nawr aqcawq khawfni iqbax yapyaeq naeq nya nga. Nar, nawq nae aqcawq-anr iqbax mrtaq-eu jav nar, Nawr iqbax yashar pyaeqler nga. Maqtaeq sanqbof aertaq-euq, nawr lawr-eu shaer-eu laer Miqyaer-euq uqduq tanqnymr le ngae, de, nawr tiqghaq navnav-anr nuima laf nartaq-euq laer noeqdov-ar nar, lawr shaer-eu khoer uqduq tanqnymr maeqshi yurtaq yaf-awr nae, ghof-ir-awr nae tsawrhaq khoerghaq nae-aer jeq ter ja tsaq-ir-awq. Iqbax shar pyaeq-awr nae khoersanr mirtsa Miqyaer jawrgar lawrlar-awq laer aer nga. Nar nawr Miqyaer yaerbof gui ngae, haeq laer nga aqyuif nyir de. Nawr tiqghaq navnav-anr nuima laf nartaq nar, de, nawr jeq ter ir nae aqyawf-anr iqbax yashar pyaeq nga. Khoersanr mirtsa Miqyaer jawrgar ya lawrlar nga. Tiqghaq navnav khoer maqnoeq-a. Aqjox noeq nga laer aernar, khoergar tsawrhaq tiqghaq-anr iqbax hawjeq nuima laf nartaq-awr nae jawrluf nar, haeq uqduq tanqnymr lar nae Miqyaer nae Miqyaer taef-aer shar pyaeq lar. Miqyaer tov maqaer-a. Nawr mirtsaqzaq nae-aer nuima nar-eu jeq jav nar, nawr mirtsaq khoertav jawr-eu nawq maernmr nae-aer nawr tiqjeq paq nuima laf nar-eu jeq jav nar, nawr aqyawf nae-aer jeq ter ja cawq-ir. Khoersanr mirtsa Miqyaer jawrgar lar laer. Aqjeq mirnae nga laer nar, haeq gar nawr khoerghaq nae-aer ja cawq-ir-eu khoer-aq Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Haeq nawr gardeuv ja cawq-ir-eu khoer Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeq nae jeq pyeuf nga. Haeq teugar teu heulof mawrlar nga lawr. Teumirnae nawr Miqyaer nae dzoer ngae, Miqyaer-euq dawq teugar teu nawq-anr tsanrlar-awr, nawq-anr sheuqghae-awr, nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf mae. Nawq-anr nuima taq-eu maqtsaq-eu, nawq-euq iqbax aqgeujeq anr-eu nga, nawr aqgeujeq yapar-eu nga laer toeqmaeq naeqlar-awr nae nawq-euq nuima lavshuif naeqlaf-eu, nawq-euq nuinoeq lavshuif naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq gar hawma, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2-anr taq-euq, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nawmaf-euq nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq laer, mirtsaqzaq daef lof taq daef. Nawmaf-euq nuima bi lavshuif-awq. Mirtsaqzaq nar aqjox daef nga laer nar, khardaef mawf-eu lof daef mae. Nar iqbax khawf maqshar pyaeq yar. De, nar aqcawq khawf iqbax taq duidui-eu mae. Tov-ni aqdui ha khoer maqngeur-a. Mirtsaqzaq daef lof taq daef, nawmaf-euq nuima bi lavshuif-awq laer, bi lavshuif-aer teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nuima anrlar gar aermawf mae. De, nar bi lavshuif-awq laer daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq siqnya lar-euq mae laer. Nawr Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni, de, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq, Miqyaer naeq-aer aryamq zmq ngae, nawq-euq daefzir aqgeujeq yapar nya laer nawq-anr siqlar-euq mae. Nar khoerngae nawr par nya-eu mae, Miqyaer-anr, de, Miqyaer-anr shar ngae nawr par nya-eu mae. Nar, oeq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr cantae-eu aryamq mae. Nawr yawshawq nar naqmawr maqngeur nar, nawr tiq yamq taqdov taq-awr nae Miqyaer naeq-aer dzoerlar teugar taq, nawr Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae, de, Miqyaer-anr cantae-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer cantae-eu maqngeur nar, Miqyaer cantae-eu aryamq pyeuf-eu mae. Haeq gar hawma, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27 nae 28 lawr laer, uqdzan taef yurlaf le de. Ngar, de, ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar narhaq-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae laer, teu-aq Sanqpaq Yeqsur aer mae. Ngaq-euq zaqlanr deuq-aq, ngaq-euq tersar narhaq-awr narhaq-eu mae laer aer mae. Aqyawfmaf ngaq-anr siqnya-awr, ngaq zaqlanr deuq-aq ngaq-anr siqnya-awr, de, maqngeur nar aqyawfmaf-anr, ngaq-euq zaqlanr deuq-anr ngar khawf siqnya ma. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr nae aqyawfmaf khawf ngaq-anr siqnya-eu mae. Nar aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae laer heulof-aer aertaq mae. Nar-eu mirnae, aqduimaf nanr nae Miqyaer naeq-aer dzoer-eu laer aer teu aqjox gardanr tsoeq la laer aer-euq nar, Yeqsur-euq tersar narhaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, Yeqsur-euq tersar narhaq-eu taef maqlof, Yeqsur-anr cantae-eu aryamq pyeuf-eu mae. Tiqnan lafkhoer nawr aqjeq yajanr la laer, yawjeq maqjeq saqlaq geuf taq nar ngar dzaeq yawduir ma-aer loq mae. Uqshawq yawnar nawq mar tur nae Miqyaer-anr sharpov. Aqjeq mirnae nga laer nar, Kalizaq armur lafkhoer jawrluf nga teu. Nar jawrluf nar, uqshawq yawnar naqmawr-aer turlar-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu teugar teu, guiqlanq shar-awr nae, or, Kalizaq armur lafkhoer aqgeu jeq yajanr-ir la, Miqyaer-eu iqnan laer aqsur aq jawrgar gaq yabi-ir la laer, haeq nawr taf laer guiqlanq sharluf ngae Miqyaer nae dzoer aer mae. Haeq ba khoerjoe pyaq noeqshaq luf nga. Haeq ba khoerjoe pyaq gardzaq garkawv javluf nga. Nawr ir nae ghaq bifnaeq-ir-awq. Haeq ghaq narluf nga. Khoerghaq-anr guiqlanq shar caw naeq-ir-awq. Haeq nawr uqshawq paw teugar teu Miqyaer aqdui ha-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Teu-aq Miqyaer-euq tersar narhaq-eu, Miqyaer-anr cantae-eu nar, Miqyaer khawfni aqdui ha-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqyuif nyir de, haeqgar ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Nanr nae Miqyaer nae dzoer-eu aqjox-aer gardanr tsoeq la laer nar, Miqyaer-anr siqnya dzaeqlar-awr, yawqha yawqha siqnya dzaeqlar-eu mae. Nyiq jeq jav nga de gardanr, nawr nanr nae Miqyaer nae dzoer ngae de, nawr Miqyaer-anr siqnya dzaeqlar-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer nae ngaeqcawq ler-euq mirnae, de, nar yawqha yawqha khawf siqnya lar mae. Aqjeq mirnae Miqyaer aqdui ha-anr aqjox ghae tsawrhaq laer panmaeq naeqlaf mirnae, Aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer ma. Aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq-eu shaevdzeuf, tsawrhaq tiq ghaq-eu nuima siqnya mawf nar, nawr hawr nae ngar tsawrhaq khoerghaq-anr ya ngaeqcawq-ir mae, cawq ya cawq taf-eu mae. Aqyawf dawq ja ja gar ya narhaq-eu mae, aqyawf mr shar gar ya haw-eu mae. Teujeq garkawv aqyawf jov sharnoeq nga. Teujeq garkawv-anr aqyawf aqjox-aer gardzaq shawq-eu nga laer, teughaq nae mawr ngae aqyawf aqjox ngaeq nga. Teughaq heulof janrlar ngae aqyawf aqjox janrkhof-eu nga. Aqyawf nuinoeq teu aqjox noeq nga, nuima aqjox taq-eu nga laer nawr aqyawf-anr siqnya mawf nar, nawr aqyawf nae dawq ya ngaeqcawq-eu mae. Aqyawf dawq ngaeqcawq ngae tiqjawr te, aqyawf aqjox pyeuf-eu tsawrhaq laer nawq-anr siqlar-eu mae. Nar, nawr tsawrhaq khoerghaq nawq-anr aqjox noeqluf nga laer nawr siqnya mawf nar, nawr aqyawf nae dawqpae taeqni yajawr-eu mae. Dawq ngaeq gar ya haw-eu mae. Or, ngar aqyawf aqdui ha-anr tafler-awr nae aqjox ngaeq naeqlaf nga, aqjox janr naeqlaf nga nae hawr-eu mr-eu shar gar ya haw-eu mae. Nar-eu mirnae, heulof-aer dzoer nae heulof-aer cawqcawq taf ngae, tsawrhaq teughaq aqyawf nuinoeq aqjox jav-awr nae, aqjox pyeuf-eu tsawrhaq nga, nuima aqjox taq tsawrhaq nga laer yasiq nya-eu uqtaf, aqyawf aqdui ha naeq-aer cawqcawq tafluf teu aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae cawq tafluf nga laer siqlar-eu mae. Nar Miqyaer naeq-aer aryamq zmq ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-anr siqnya dzaeqlar-eu mae. Miqyaer teu-aq aqjox ghae Miqyaer lawr-eu nga laer, baoq arnavni anr-eu nga. Miqyaer teugar teu-aq, aqjox ghae Miqyaer pyeuf-awr nae aqdui ha naeq-aer jawrluf nga. Aqjeq-anr bae-euq Miqyaer nga. Aqyawf aqgeu jeq-anr noeqtmq-awr nae aqdui ha-anr bae-euq nga laer aqdui ha siqnya lar-eu mae. Miqyaer aqjox ghae nga laer lawr. Nar hawr-eu aqdui ha aqjox ghae tsawrhaq nga laer, aqjox pyeuf-eu tsawrhaq nga laer siqlar-eu mae. Haeqgar, Heqbyaer sanqbof deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer lor-aer taq, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq teu-aq, miqseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser taf-awr, yoeqtsuif purnmr-anr hawr-eu nuima saflar khawf tsawvtsov dov-awr bipav ya-eu mae. Hawr-eu tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr khawf tserpav nya-eu mae laer taq. Yaerbof teugar teu-aq, yaerbof yaerdawq Jarlif teugar teu-aq, nawq-euq yoeqtsuif purnmr-anr khawf tsawvtsov dov-awr, nawq-euq nuima saflar-awr tsawvtsov dov nga. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aer-eu nar, aqyuif nyir, nawr lorkeuv zeur-euq nar, lorkeuv zeur-euq nar, lorkeuv khoercawv-ir ngae, nawr maq lavsav nya. Aqjeq mirnae nawq nae janrdov laf maqngeur mirnae. Nawr lorkeuv cawv-ir nar, lorkeuv janrdov laf deuq-anr yabi lavsav-ir mae. Nar lorkeuv janrdov laf-eu deuq khawfni, lorkeuv lavsav nyani, lorkeuv lavsav deuq-anr maeqnaeq mae. Teu-mq cawv-aer nar, teujeq ya lavsav nga, hawjeq lavsav nga de, saeq teu saeq-aer dawv nga de, teugar teu teu nar, haeq teujeq ya dawv nga de, khoerjeq ya dawv nga de laer maeqnaeq taq-eu jeq jav mae. Nar-eu mirnae, lorkeuv lavsav-eu deuq nae maeqnaeq taq-eu deuq-anr yabi lavsav-ir mae. Aqjeq mirnae, lorkeuv khoer aqyawfmaf nae janrdov laf mirnae, saeq armyav saeq anr-a, arcav armyav cav anr-a, smr armyav armyav anr-a, nar miqdzaq khoer arsiq armyav siq jav nar, heulof nawq ngae maqdaef-aer ngae aqgeu jeq ca nga laer aqyawfmaf siqnya jir-eu mae. Aqjeq mirnae aqyawfmaf nae janrdov laf mirnae aqyuif nyir-or. Nar nawr janrlar nya lar ni-aq, nawr lorkeuv janrdov laf-eu deuq-anr de maeqbawq ya shar-ir mae. Arteu lof ghae nar aqjox ghae aqjeq mirnae ghae le nar, khoerdeuq nawq-anr aernaeq-aq mae. Arteu mirnae khoerlof ghae nga, haeq tersar teu hawjeq yeuf ngae shirkhav ler-eu nar, haeq teugar teu hmq-anr bawqlaw teu hmq-anr ca nga, maqngeur nar arcav teu hmq-anr ca nga, haeq laer maqsaer teu hmq-anr ca nga laer khoer-eu deuq aernaeq laf mae. Aqjeq mirnae khoerdeuq aernaeq laf nya nga aqyuif nyir-or. Aqyawfmaf lorkeuv janrdov-euq tsawrhaq mirnae, maqngeur nar khawfni, aqyawfmaf nae janrdov-euq tsawrhaq mirnae, aqyawfmaf siqnya jir nga lawr. Nar, aqyawfmaf hawjeq zeur-eu deuq-anr bimr caw nyani, aqyawfmaf kurmuiq laer tiqjeq sanqbof tiqjeq bof-awr nae lorkeuv bif caw mae lawr. Nar aqgawr haw nar sanqbof dzaw taq-eu deuq nar haw siqnya-awr nae arciv janr nya nga, ar teujeq janr nar teujeq ya janr nga, heujeq teujeq ya janr nga laer siqnya-eu mae. Nar aqjeq mirnae teudeuq siqnya nga laer nar, aqyawfmaf nae baetaq-eu, aqyawfmaf nae janrtaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae. Nar, aqdui ha tsawrhaqzaq teugar teu lawr, aqyuif nyir-or, aqdui ha tsawrhaqzaq teugar teu shaqyoeq shaqcav, yoeqtsuif purnmr, irnmr naqpaf, naqbawr bawma hangeur, shaqpawf hangeur, cawv-ir ngae, aqsur ghaq jawrgar yabi lavsav ler-a. Aqsur ghaq siqnya dzaeq-eu Miqyaer mae. Aqjeq mirnae Miqyaer aqdui ha-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, shaqyoeq tiq hmq-anr nae, yoeqtsuif tiq hmq-anr nae, shiqshiq cav tiq hmq-anr nae, shaqguq tiq hmq-anr nae, bawr-ur tiq ur-awr nae, hangeur jeq Miqyaer nae aqyawf nae bae-euq mirnae, nawr yaerbof yaerdawq gui ngae tiqjawr nawq-euq mawrdo teu aqjox ghae-a, aqjox nae dovlar la laer nawr dawqtawvluf siqnya jir-eu mae. Aqyuif nymr, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq-eu mae. Aqdui mirnae nawr Miqyaer-anr siqnya taef maqngeur, nawq mawrdo khawf siqnya dzaeqlar nga. Yaerbof yaerdawq gui-awr nae Miqyaer nae dzoer ngae de, Miqyaer nawq-anr aernaeq laf nga. Aqyuif nymr, Miqyaer-euq dawq-aq, baoq tiqbyan ni-anr daefluf-eu mae. Dawq teu-aq, miqseuq nyiq paw baw micaer navmaqtser tav-awr, yoeqtsuif purnmf-anr hawr-eu nuima saflar khawf tsawvtsov dov-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr khawf birpav nya-eu mae, tserpav nya-eu mae laer heulof-aer taq mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr aertaq-euq de, tsawrganr zmq-awr yaerbof yaerdawq Jarlif-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Yaqve Miqyaer ghoe tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aertaq mae. Nar nawr tsawrganr teu, tsawrganr laer aernar, nawr har noeq ganrlar nyani ngae, nawr har noeq ganrlar ngae, nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr povtser, nawr nae povtser nar, nawr yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Nawr yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Nar nawr Miqyaer-euq tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq nga. Aqyuif nyir de, aqyuif nyir-or, haeq ngar mirnan shawq-awr nae heu shawq nar, haeq teugar deuq-anr ngaq laf 40 peu byan nar ya naq laf. Aqyuif nyir-or, ngar mr jeq jav mirnae lawr. Ngar tiqkhaer larkhaeq taef aryamq taqdov nya-awq ni coe laer lar nae heulof-aer ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Haeq gar maeqnan lar anr-eu deuq nar, narhaq pov-ir de, kharnmr de, narhaq pov-ir de, ngar gardeuv nar saq ma. Nishawq shawq nar ngar khof laf-anr keuv jawrkeuv ma de. Nishawq shawq nar khof laf-anr keuv jawrkeuv ma. Nishawq shawq nar aqgeu deuq-anr irkeuv ngaq laer aernar, haeq gar deuq-anr nawr nae Miqyaer-anr dzoer-eu teugar teu lawr. Dzawgeuf hawr jeq dzawgeuf smr jeq tiqjeq ma de. Nawr nae Miqyaer nae dzoer-eu teu gharduq laeqhmq-eu aqjox ya laeqhmq la? Aqjeq aqjox ya janr la laer, jawrduq aqjox gar ya janr la? Maqngeur nar aqjeq ya laeqhmq la laer aer gar ngaeqka-iq ma de. Nishawq nar hawr jeq dzawgeuf oeq teugar tmq-anr ngaeq jir lar ma. Nishawq shawq nar ngar aqyuif nyir nae-aer khof laf-anr keuv jawrkeuv nya mae de. Nar iqnan nar ngar gardeuv nae yaghawq nga de. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrshawq khawfni aryamq yawnymr nymr laer, nawq-anr nae nawq nae dzoer-eu teu aqgeu jeq-anr aermawf la? Aqjeq mirnae ya dzoer-eu la laer ngamaf ya ja sawr-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuv-anr ngamaf ja sawr ngae tiqjawr, nawq nae dzoer-eu aer-eu taq, ngar nawq-euq tsawrhaq ma. Uqshawq paw turlar-awr nae, ngar tiqjeq maqmr maqshar mirda nae, nawr ngaq-anr aqjeq bimr mawf nya laer nawr ngaq yawsanr pyeuf mir-aer, nawq-eu maeqshi yawflar-awr nae nawq narhaq lar-euq, nawq-anr maeqbawq sharlar-eu jeq pyeuf-eu ma laer maeqnaeq laf-euq mae. Or, teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, ngamaf nawq-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, nawq-eu gar mr ma, nawq-eu nuima tsaqni mr ma. Teumirnae iqnan ngamaf aqgar deuq jawrluf-eu tiqghaq navnar, nawq-eu zaqlanr pyeuflar khawf, nawq-anr maeqbawq maqshar ni, nawq-anr maqcawq taf ni, nawq-anr maqdzoer ni jawrluf nar, Aqda-or, haeq iqnan nae nar, nawr aqyawfmaf-anr nuinoeq teu lafpar naeq-awr nae, aqyawfmaf-anr Aqda Miqyaer-or, haeq yawshuif shuif laer aqyawfmaf-anr lafpar naeq lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq. Aqyuif nyir-anr ngar gardeuv nae nar, ghawq ma de. Ngar iqnan nar arciv yawnaf-aer gar mr jeq jav mirnae, ngar gardeuv nae nar heulof saq ma de. Nishawq nar nuili kuf laf-aer keuv jawrkeuv ma de. Nishawq tiqpov par dzoer ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byaeq lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq-anr maqnuir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu daef daef-eu